Manchester United siap cuci gudang besar-besaran musim panas ini. Rashford, Sancho, Højlund, bahkan Anthony akan dijual. Kekalahan di final Liga Eropa lawan Spurs jadi pemicunya. MU dinilai terlalu lemah. Pelatih baru Ruben Amorim ingin bangun ulang tim dengan pemain muda bertalenta. Højlund yang dibeli 72 juta pound cuma cetak 26 gol dari 94 laga. Eriksen dan Lindelof bakal dilepas, Evans kemungkinan pensiun. MU ingin bangkit dan kembali bersaing. Apakah strategi rebuild ini akan berhasil? Tulis di komentar. Menurut kamu siapa yang pantas dipertahankan?